Umarga ma hoda on tolu hali lompit sian arga hoda na somal, kuda. Alani aha? Karisten ninna hoda on. Boha i na manuhor on i do. Jadi molo didokkon naek ho tu ginjang, didokkon ho puji Tuhan. Ba, sakancang-kancangna ma hoda on. Jadi molo paso ho ninna, dokkon ma haleluya. Ah, sebelum hutuhor, huuji ma jo ninna. Iuji ma. Aha nangkin molo naeng marlojong? Puji Tuhan. Puji Tuhan, puji Tuhan. Lam jotjot didok puji Tuhan, lam kancang hoda on. Hape di ujung nga adong jurang. Sai ingot imana, aha do nangkin pasohon na rohana. Hego, hego haron. Ba ndang diingot be mandok puji Tuhan. Kan? Ai boha, ai aha do on na rohana. Ba. Ndang adong komando na roha ni kuda on, dipadosdos. Ingot imana ma sameter nai nama jurang i, idok ma. Aha nangkin? Haleluya, inna. Langsung ma so hoda i, memang luar biasa do Karisten hoda i. So langsung hoda i di pinggir jurang i. Alai ujungna rap mate do halak i da. Ai holan so hoda i, iapus imana andorana. Aduh, puji Tuhan, inna. Gojak ma duansa. Na humaksud disi, kita jangan latah dalam memuji Tuhan. Ndang boi holan sipelesen mamuji Debata. Hape holan ro masalah, hapit hita di persoalan on, ndang taingot be manggora mandok puji Tuhan, holan ala dapotta do na tapangido i, apa yang kita mau, apa yang kita dapatkan, kita harapkan, dapotta, puji Tuhan. Hape holan adong persoalan, alap ma au Tuhan, tor inna. I do. Holan ro Tuhan i, serius ho, inna. Ah, paserius do ho Tuhan, inna muse tu Tuhan i. Ai on do sipata. Jadi, bukti menghormati Tuhan, manghatindanghon saluhut nasa na adong di ngolunta on, bahkan hosa hangoluan i, adalah dengan gaya hidup mamuji Debata, alai unang marsipalesen. Holan lip sync, lip service. Holan dipamangan do ditapuji Debata songon hoda nangkin. Songon na manunggangi nangkin pe. Ndang huboto marga Sibarani do nangkin na manuhor hoda i. Partiga-tiga hoda i Sibuea. Ai do ra, ai ala margangku do. Annon so tung adong ibereng halak live stream di Laguboti, gabe muruk tu au ate. Daripada hudok marga na asing. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, apa reaksi, apa respon atas apa yang Tuhan sudah lakukan? Nga dipamonang hita sian saluhut nasa na adong taadopi di ngolunta. Jotjot sogo rohanta dibaen jolma. Jotjot. Jotjot asi, hansit rohanta dibaen jolma. Alai holan boi hita sabar, itu kemenangan. Ndang ketika hansit roha niba dibaen jolma, ditumbuk i, monang iba, daong i kemenangan. Alai laos boha pe pangapit ni portibi on di ngolunta, boi hot jongjong hita di parjongjongta rap dohot Tuhan i, itu kemenangan. Ketika ada keraguan, kita diteguhkan, tingki godang parungkilon mampu taadopi, tingki habot rohanta, tangisan kita meneguhkan kita. Ketika banyak orang yang membenci kita, kita mampu mendoakan setiap dari mereka. Itu juga kemenangan dari Tuhan. I do tong na didok di turpuk on, masuk nama hita tu minggu-minggu, tu Minggu Pasion, Jumat Agung ma annon, sahat ma muse tu Paskah. Kemenangan na ditawarhon Jesus marhite na pinelehonna dirina manobus hita, paluahon hita. Ndang marhoda Ibana, Alai naeng aha do Jesus tahe di epistel, ise na tu partangiangan? Naeng kedelai manang keledai? Alode, donkey ate. I ma. Kemenangan yang bukan dengan gaya gagah. Ndang bayangan ni bangso i antong marhoda nama Jesus, markareta perang nama pamonangkon, daong. Godang ma halak mambaen mare-mare di dalan i asa lewat Jesus i. Sonari rohanta i ma tapatoru satoru-toruna asa mamolus Jesus i. Tapaserep ma dirinta, tapaserep ma rohanta. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, i do na niondolhon di turpuk on. Alana nga 25 menit au. 5 menit nai nama tingkingku. Boha ma ingkon tahatindangkon do na pinamonang ni Debata hita di ngolunta. Jangan terpaku atau jangan terjebak holan lip service. Sedikit-sedikit terpeleset, dijou Debata, hape holan ndang salah, tapi jangan jadi latah. Tarsilandit Tuhan Yesus, inna. So tung gabe latah, tarsilandit simatua niba puji Tuhan, ningon. Be persoalan do da. Ala pasomal hu, adong songon i. Sikit-sikit panggil Tuhan, sikit-sikit puji Tuhan, sikit-sikit haleluya, tapi hanya sebatas di bibir. Hape na pinangido di Debata ndang marsipalesse. Mamuji Debata, makana didok puji ma Jahowa ale tondingku. Memuji Tuhan dari jiwa. Marhite ngolunta mangkatindangkon bahwa semua yang kita miliki, hidup kita juga adalah milik dari Tuhan.